A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid-din. Bismillahirrahmanirrahim. Amma man kana ghafilan 'anil akhirati. Ana pun te wong kana kang ana man iku ghafilan lali anil akhirati sangka akhirat hatta yahtiya sehingga tumeka ing man opal mautu pati. Ala gururi ing atase kebujuke man lupa akhirat sampai mati dalam keadaan tertipu oleh duniawi. Fa inna ma yajidu am pasti nemokno man likudumihi maring tekone man likudumihi maring tumekane maut nemokaken hasratan ing nelongso wa nadamatan lan getun wa khaufan lan wedi wa malamatan lan maidu awak. Wallahu alam. Hikayatun tagi hikayah fi dzammi jam'il mali ing dalem dicelane ngumpulno donya bondo. Ruwiyah diriwayatno ana rajulan sateweng wong lanang ku jamaah ngumpulno rajul malan ing bondo kasiran kang akeh. Summa sana anulia gawe sapa rajulan yauman ing swijining dina to'aman ing panganan li ahli kanggo keluargane rajulan. Wako adalan lungguh sapa rajulan ala saririn ing atase amben ala saririn ing atase amben wahum kali utawi ahli iku baina yadai ing dalem ngarsane rajulan yakuluna kali padha mangan sapa ahli wa yasrabuna ngombe ahli wa yal'abuna lan padha dulinan sapa ahli wa yadhakuna lan padha guyu sapa ahli wa yakwa wa kali rajulan iku yakulu ngucap rajul nafsi maring selena rajul tanah ami kepenak enak-enak ana sira wa tamtai wa tamatai lan bebungau sira. Bapai nama ing dalem antarane waktu wa rajul ku kadalika kaya mengkono-mengkono ala saririn id akbala dumadaan madhep sapa malakul mauti malaikat pati. Bisifati miskinin ing dalam bentuk wong miskin. Dia sedang menjamu keluarganya, makan-makan, minum, tertawa-tertawa. Tiba-tiba malakul maut menjelma seorang miskin. Fakoro amangka ndodok sapa malak al-baba ing pintu fakoro jamangka metu sapa ba'dul gilmani sebagian bocah cilik. Faqalu mongko ngucap sapa ba'dul gilman ma utawi apa iku hajatuka hajat sira. Ada apa Pak miskin? Kala ngucap malak ud'u kula turi ngundang panjenengan limaring sun sayyidakum ing Gusti sira kabeh. Mana majikan kamu? Pantaharu mongko padha nyentak sapa gilman ing miskin. Kamu ngapain?
cari-cari majikan saya. Faqalu mongko ngucap sapa Ghilman misluka utawi sepadane sira iku yakhruju ana ta bakal metu ilahi maring misluka sapa sayyiduna bendara kita. Orang seperti kamu harus ditemui oleh majikan saya. Qala malak na'am ya. Pajau mongko padha tumeka sapa Ghilman pak baru mongko paring weruh Ghilman saidahum ing majikane Ghilman. Faqala sayyid ala darabtumu kene apa ora padha mukuli sira kabeh ing malak miskin mang. Diberitahu sama keluarganya, Baba, manggilnya Baba Kang. Itu ada orang miskin mau ketemu Baba itu. Lu ngapain? Pukul aja. Akhirnya ditolak tiga pondok mukul. Kan udah saya bilangin, kalau berantem berarti sudah nggak kepingin mondok di sini, ya kan ya? Berantem jian, ya wes berarti niat nawa itu al-khuruj min hadzal ma'ad. Gampang. Ya ojo ngantung-ngantung wong kon nek dilaporno polisi ditangkep gak tanggung jawab lho Kang. Sudah bilangin itu tindakan kriminal. Gak bisa semena-mena itu sekarang kita ini. Diketrek mbak polisi kon kapok kon. Gak boleh. Niat belajar Kak. Gak ada kasaan ngono, gak usah sok-sokan. Nah ini pukul aja bengkak kabeh karuan. Fa'ada nuli bali sapa malak pakara among kondodok malak albaba ing pintu, kembali ketuk pintu. Faqala mongko ngucap sapa malak akhbiru paring weruh sira kabeh sayyidakum ing bendara sira kabeh anisatum ning suniku malakul mauti malaikat mati. Itu ketuk pintunya keluar lagi itu keluarganya. Hei, kau bilangin saya ini malakul maut, saya ini Israel. Falamma sami'u mangka nalikane midanget sapa ahlu zalika mengkono ani malak waqatu mibalai mengatasi ahlu apa diluhino takola melbu apa malakul mauti malaikat pati alai ngatasi rajul fa'akhdara mongko nekakno sapa rajul jami amaling sekabehane bondone rajul wanadara ningali sapa rajul lai maring mal ta'asuran kelawan nelongso ta'asufan lan susah. Waqala ngucap sapa malak la'anam gongkong lanat kaing sira sapa Allah min malin sangka bondo. Istagol tak ketungkul sirani ingsun lan ibadati Rabbi sangka ibadah maring pangeran ingsun. Pantolako mongko budalan sapa Allah walal malang bondo pakola mal. Lima kena apa tasubu miswi sirane ingsun wakot kunta teman-teman ana sira iku tatkulu mlebu sira alal muluki ngatasi para raja piklan ingsun watarudulan nolak siral muttaqina ing wong sing takwa. Wakot kunta teman-teman ana sira iku tantun fiku infak sirane ingsun bisa pilih syari bondone ngomong dhewe. Ing dalam dalan kejahatan fala amtani umong ora iso nyegah sapa ingsun mingka sangka sira. Walau afak lamun to paring nafkah sirane ingsun bisa bil khairin dalam kebagusan. Lan nafatu yektine bakal paring manfaat sapa ingsun ka ing sira. Summa qabadha nuli mundut sapa malakul mauti malaikat pati ruhau ing rohe rajul.
mati wis. Ya wis entek wae ngono tok. Panas alu mongko nyuwun kita Allah ing Allah taala ayyul lima. Yen to paring sapa Allah na ing kita rusdana ing pituduh kita, petunjuk kita. Wajama alan ngumpulno Allah syamlana ing ati kita, amin ya rabbal alamin. Hikayatun tawi iki ceritaan ba'dil mudnibina jangan berantem lagi kan, itu orang nempeleng orang itu pasti dikisos, imma fid dunya wa imma bil akhirah. Hadisnya sahih sharih. Kalau sekedar dikisos dibales sama Allah belum seberapa. Yang lebih parah itu urusan dengan iman. Orang kalau nempeleng orang kalau mukul orang, tandanya dia ini orang congkak, orang sombong. Kan menganggap rendah orang lain sampai dipukul, rasanya sama ayam loh kan. Kita nyembelih ayam diperintah Allah makan, jelas-jelas halal, ya. Kata Nabi, fa ahsinud dzibha, kalau nyembelih yang bagus. Tak boleh asal sembelih meruntuk gerdel atau didik dinikmati ngono pelan-pelan, rasano kon. Tak boleh. Akhlaknya seorang mukmin itu begitu. Misui wong itu dosa besar kan. Misui wong, menghina orang itu dosa besar, bukan dosa kecil. Itu dosa besar. Minal kabair, syatam, istihza, sukhriyah, itu minal kabair kan, bukan gitu kok. Mau cari ilmu ya gak bisa, ya mending daripada menghabiskan uang menghabiskan tenaga ngerepoti pondok, ya suruh keluar saja gitu loh kan. Bukan kita ini apa-apa, percuma akhlaknya kayak gitu. Ya sama lihat aja, coba sama lihat film-filmnya wali itu, udah dibantai, di apa, tempeleng, di apa kayak gitu ya, karena sakti ya diam aja, enggak berusaha mengembalikan juga, enggak, hanya bertahan saja. Cuma dia ngelempang sendiri, dia jatuh sendiri, dia kena sendiri, enggak mengembalikan, enggak lo gitu. Itu akhlaknya orang beriman. Nah, jangankan sama orang lain, sama anak saja nggak boleh kok, sama istri aja nggak boleh kok, ya kan? Apalagi sama orang lain, nggak ada hubungan darah, nggak ada hubungan ngawur. Didikan kita ini kan innamal mu'minuna ikhwatun. Berantemnya ambil gedes ya, bukan ikhwatun ya. Diwelasilah dirinya sendiri. Sudah
bisa mondok kayak gitu kan, kasihan juga orang tuanya. Lebih kasihan lagi nasib dia nanti di kemudian hari, ya kan? Jadi orang yang tawadhu, buat apa berantem itu, buat apa? Saya nyentak jin Kang, hanya nyentak. Diingatkan sama kiai, gak usah musuhi jin, gak usah dianggap memusuhi gitu, dianggap memusuhi, nyentak. Padahal itu jin. Biar pergi gitu kan, biar nggak ganggu santri, nyentak di Senen ini kiai. Saya tidak habis pikir ada orang nempeleng orang gitu, tidak habis pikir kan. Nganggapnya orang lain ini apa kok, nempeleng orang, menghina orang. Emang dia semulia apa kan gitu? Kok bisa menghina orang, orang lain dihina? Ini semulia apa dirimu ini? Kok sampai menghina orang? Saya tahu yang namanya Fir'aun. Fir'aun itu orang terlaknat. Fir'aun itu ngaku jadi Tuhan. Coba sama lihat, cek ya, coba cek bahasanya Fir'aun terhadap Nabi Musa. Tidak ada satupun kalimat yang kotor. Itu Fir'aun. Fir'aun yang ditantang oleh Nabi Musa kayak gitu, diingatkan suruh bertobat, jawabannya, kamu itu pernah saya asuh di sini bertahun-tahun, kok jadi begini? Padahal kekuasaannya Fir'aun luar biasa. Di muka bumi waktu itu ya gak ada orang sehebat Fir'aun. Walabista sinina bahasanya. Apa bahasanya tuh? Bahasanya bagus, tidak ada bahasa jelek. Kamu ngomong bahwa Tuhan itu ada, itu Tuhan yang mana? Mana tunjukkan? Bahasanya nggak ada yang jelek. Coba sama cek. Iblis yang laknatullah itu mau menggoda manusia itu fabi'izzatika wa jalalika. Kan masih membaca tasbih sama Allah. Itu iblis laknatullah. Loh, kok kita kemudian menghina orang itu nggak habis pikir ya? Kok sehebat apa kamu berani menghina orang? Memperolok orang, menghina orang. Makanya saya kalau ada anak yang kayak gitu tuh marah kan. Marahnya bukan apa? Begitu congkaknya hidupnya, nggak masuk di akal saya gitu loh kan. Orang begitu, santri begitu tuh nggak masuk akal saya. Menghina orang, terus apa, ngelokno uang, membuli orang, nggak masuk akal saya. Sebab apa? Sebab manusia ini kan, ya rahasianya, manusia ini lebih banyak kelemahannya daripada kelebihannya. Sampean ganteng kok ngene kan gembol taek nang jero iki.
ketok etok nang njaba apik, taek tok iki di sini. Darah semua. Kalau dikeluarkan, nggak ada yang mau tuh. Ya kan? Lah iya saking ditutupi Allah, dosa kita ini gak karu-karuan, cuma ditutupi sama Allah. Gitu. Makanya nggak layak kita ini menghina orang, menghujat orang, nggak masuk. Nalarku loh kan, gak masuk, betul. Kok iso ya nek wong menghina orang? Perang itu kan, perang jelas-jelas semua halal kan. Itu waktu genjatan senjata, waktu selesai perang, ya tidak satu pun orang melakukan tindakan kriminal, itu tidak boleh, dianggap pengkhianat kan gitu. Misalnya ya, Salahuddin Al-Ayyubi sedang sakit, kemudian panglima perang dari bangsa Romawi ini pura-pura jadi petani dan menyusup ke perkemahannya Salahuddin Al-Ayyubi sampai di depan Salahuddin Al-Ayyubi sedang terlentang kayak begitu. Ini orang kafir, kemudian dia tidak bisa membunuh. Kenapa? Kalau saya membunuh, saya ini tidak kesatria, tidak waktunya perang, dia dalam keadaan terbaring sakit di atas sarir, kok saya bunuh, alangkah celakanya diriku. Lu sampai berpikir itu orang kafir. Gak boleh pas genjatan senjata, nggak boleh terjadi ada orang, wah itu wong kafir tembak, nggak boleh. Itu musuh kita bunuh, nggak boleh. Sedang tidak perang ya nggak boleh. Pokoknya gini, rumusnya ini. Kalau ada orang kok menghina orang lain, berarti dirinya ini menganggap dirinya ini mulia, lebih mulia dari orang lain. Kalau menganggap dirinya lebih mulia dari orang lain, itu berarti congkak. Iya. Kalau orang sudah congkak itu namanya sekutunya iblis gitu. Tapi mohon maaf, iblis yang mbah-mbahannya kecongkakan, kemurkaan, kesombongan, itu masih punya sopan santun, masih ngomongnya fabi izzatika wa bijalalika, gitu kayak gitu. Masih menyebut asma Allah, masih menyebut kekuasaannya Allah, kayak gitu. Nah jadi orang kalau congkak, sombong kayak gitu, lebih sombong dari Fir'aun, lebih sombong dari iblis. Fir'aun aja gak pernah kayak gitu. Kan gitu. Nggak laki, nggak perempuan, jangan menghina orang. Kita ini kelihatannya tok Kang, ganteng, bagus. Nek njerone wetengmu taek, ana taeke. Lah iya.
Jajal taekmu dekek ndukul koplok kono. Wong gelem kira-kira. Ya kan? Aku ndak habis pikir ada orang nempeleng orang, ada orang menghina orang. Ya Allah, kok hebring temen kok tok markotok temen ngono aku. Gak ada urusan salah bener, gak ada urusan kan. Salah dewe lapo. Gak ada urusan salah dengan benar. Urusannya dengan perbuatan kita itu loh. Lah ngono nek Banjarian wa in kusima yasmut wala yujawi kan Kanjeng Nabi kan gitu. Akhlaknya dipadoni meneng gak tau jawab. Ojo menghina orang, Kang. Menghina orang itu dalilul kibri, bukti bahwa kita ini sombong. Dosa besar itu, dan dosa besarnya hubungannya dengan manusia, nggak akan diampuni Allah kecuali manusianya ini mengampuni. Beda dengan perbuatan-perbuatan yang hanya kepada Allah, maksiat kayak gitu. Walaupun dosa besar langsung kepada Allah, tidak ada hubungannya dengan manusia, itu lebih mudah menghapus dosanya tanpa istibro. Yaitu kalau pengen selamat hidup di dunia dan di akhirat, yaitu kan jangan sombong. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayatun dawi gigi hikayat an ba'dil mudnibina, sangka sebagian wong kang agawe dosa. Sama masuk pengurus ya gitu, ndak punya hak nempeleng apa ndak. Lah prasamu kepinteran nggak? Jadi pengurus nempeleng santri ya kan ya? Nggak boleh. Sama saya kiai juga nggak boleh lihat pengurus nempeleng orang gitu ya misalnya, terus aku jengkel tak tempeleng pisan, ya padha goblok gitu. Nggak boleh. Ya salah, dihukum sesuai dengan peraturan yang ada kan gitu. Setiap orang punya banyak kesalahan, setiap orang banyak dosa. Ya mudah-mudahanlah kita semuanya ini selamat dunia akhirat, Kang, ya Allah. Hati-hati, hidup di dunia ini sebentar sekali. Kalau nggak hati-hati ya sayang. Siksaannya itu selama-lamanya di akhirat. Hikayatun utawi iki cerita an ba'dil mudhnibina, saka sebagian pira-pira wong kang agawe dosa. Wala dawu sapa ba'du shalihina, sebagian ulama saleh roa itu ningali ingsun ba'dul mudhnibina, ing sebagian wong kang agawe dosa finaumi ing dalem waktu turu ba'da mauti salwise matine ba'dul mudhnibin. Saya pernah mimpi orang telah berbuat dosa ini seperti ini. Fakultu mongko ngucap ingsun lahu maring ba'dul mudhnibin madza ing apa fa'ala gawe sapa Allah bika kelan sira, apa yang diperbuat Allah kepadamu.
Kala ngucap sapa ba'dul mudnibin wuzinat ditimbang apa hasanati kebagusan ingsun wa sayyiati lan kejahatan ingsun. Farajahat mongko ngungguli apa sayyiati kejahatan ingsun ala hasanati ngatasé kebaikan ingsun. Fasir tu mongko dadi ingsun iku mutahayyiron wong kang bingung. Ternyata saya berbuat dosa maksiat, setelah ditimbang lebih menang maksiatnya daripada kebaikan saya. Fabainama mongko ing dalem antarane waktu ana utawi ingsun iku kadalika kaya mengkono sirtu mutahayyiran idwaqaat dumadaan tumiba apa suratun kantong minas sama sangka langit. Fasakotat nuli lugur apa surah fi kafatil mizani ing dalem piringane timbangan. Farajahat mongko ngungguli apa surah al-mizana ing timbangan. Tiba-tiba ada kantong jatuh ke salah satu piringan timbangan itu lalu unggul. Summa sami tunuli midanget ingsun qailan ing wong dawuh yaqulu ngucap qail wa in takum misqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Summa halaltu nuli ngudari sapa ingsun asurata ing kantong mang faidan dumadaan fiha iku ing dalam surah kafun utawi saepek sak telapak min turabin sangka lebu kuntu ana sapa ingsun iku alqaitu nibakno sapa ingsun bu ing turab fi qabri muslimin ing dalam kuburane wong muslim. Ternyata tiba-tiba kantong itu berupa tanah. Tanah ini ternyata tanah yang pernah saya pakai ngurup kuburannya seorang muslim. Di dulu pernah ikut takziah, ikut pemakaman saudaranya, kemudian memendamkan ngurup tanah untuk kuburannya saudaranya itu. Faghfara mongko ngampuni sapa Allah lima ring ingsun bidzalika kelan mengkono surah wa adkhala lan mlebokno Allah ni ingsun al jannata ing swarga. Masyaallah. Fandur mongko ningalono sira ila karamillahi maring kemuliaane Allah wa husni lutfi lan baguse sifat kasih sayange Allah bi ibadihi kelawan kawulane Allah. Al khaufu utawi iki wedi minan nari sangka neraka kana ana sapa ba'du salafis bagian ulama salaf as-salih kang saleh. Yuqadu, hati-hati dengan lisan ya, hati-hati dengan lisan. Sekali lagi, kalau lisan kita ini menyakiti orang Kang, jangan-jangan naudzubillah min dzalik, orang yang kita sakiti ini kemudian hatinya susah, kemudian berdoa sama Allah dikabulkan, jadi berapa hidup kita? Betul, naudzubillah min dzalik. Makanya kita jaga lisan kita, jangan menyakiti orang sebisa mungkin. Kalau merasa menyakiti, minta maaf. Kang sepurane aku Kang, lapo? Ya bae aku ndek salah. Salahmu. Lho lah ya sepurane aku mosok kamu sepuro sakno aku. Ya wis apa? Ngono. Mana orang dimintai maaf tidak memaafkan kan gitu. Minta maaf, jalan satu-satunya itu istibra, minta maaf. Saya pernah menyakiti sampean, maafkan. Nggak sekarang, besok, nggak besok lusa, nggak besok lusa, nanti di akhir kematian kita. Kalau enggak di akhirat, pasti itu. Hati-hati, pasti Kang. Qisasullah itu pasti. Kutiba alaikumul qisas fil qatl al khur bil khur wal am. Itu berlaku fid dunya wal akhirah, bukan hanya syariat. Kan diceritanya banyak. Ya kan? Ada orang nempeleng nanti di sana ganti ditempeleng.
Qisas berlaku. Syariatnya Allah itu berlaku di dunia wal akhirah. Zaman tahu ngidoni wong misalnya, naudzubillah min dzalik. Ya minta maaf selama masih ada orangnya. Kalau enggak, bisa jadi hidup kita susah gara-gara dia. Gitu loh kan. Hati-hati. Gak usah diceritakan, sudah banyak ceritanya. Banyak sekali ceritanya. Iku yukidu ngurupno sapa yang penting hati-hati aja lah. Teman ya teman, tapi jangan disakiti. Sebab kalau tersakiti siapa saja ya, kalau walaupun teman ya, kalau disakiti ya sakit ya. Ya minta maaf. Iku yukidu ngurupaken sapa ba'du salaf al-misbahai lampu. Walaya zalura gengser-gengser sapa ba'du salaf iku yabki nangis sapa ba'du salaf ila sobahi tumeka iso. Ulama ro'a ing dalem nalikane ningali sapa ba'du salaf annaro ing geni. Dakaro mongko eling sapa ba'du salaf annaro ing api neraka. Setiap kali menyalakan lampu yang ada apinya, ingat neraka. Wa kana lan ana sapa ba'dum sebagian ulama salaf iku yuqidu ngurupna sapa ba'du salaf annara ing geni. Wa yuqarribu lan marekna sapa ba'du salaf ya dawing tangane ba'du salaf bin hasangkona ulama ahasa ing dalem saben-saben ngrasa sapa ba'du salaf bil hararati klan panas yakulu mongko ngucap sapa ba'du salaf ya wailaka silaka sira lima kronopo falta gawe sira kada wa kada ing mengkene lan mengkene. Piye maksudnya? Jadi sebagian ulama cara ingat kepada siksanya Allah itu menyalakan api, terus tangannya didokno ini. Begitu sakit, masih kena apinya. Dunia yang kecil aja sudah sakit, tapi kamu kok berani maksiat kayak gitu? Dirinya dibilangin seperti itu, dirinya sendiri. Allahumma ya Allah wafiq kulaturi paring pitulung panjenengan na ing kita amin. Kama kaya barang wafakta paring pitulung panjenengan ing salafus saleh amin ya rabbal alamin. Man wong nawa niat sapa man khairon ing bagus waman lan wong nawa niat sapa man saron ing ala. Hikayat utawi hikayat dibayani man ing dalem jelasno wong nawa kang niat man khairan ing bagus waman lan wong nawa niat sapa man saron ing ala. Hukia diceritakno an akhawaini sangka sedulur loro inauza temene kelakuan iku kana ana sapa kaduma salah sijine akhawaini iku abidan ahli ibadah wal akharu ta sing liya iku musrifan wong kang israf berlebihan ala nafsi ngatasi selirane akhar. Jadi ada dua saudara, yang satu ini ahli ibadah, yang satu kerjanya menghambur-hamburkan dirinya sendiri, israf. Wa kana lan ana sapa abidu sing ahli ibadah iku ya tamanna ngenangen sapa abid ayara ing yen to ningali abid iblis ing iblis. Si ahli ibadah ini kepingin tahu iblis. Fadhara mongko mertelaaken lau maring abid sapa iblis. Akhirnya iblis datang memperlihatkan diri. Wa qala lan ngucap sapa iblis wasafa aduh nelongso sira alaika ing atase sira doyata wis nyak-nyakaken sira umroka ing umur sira fi hasrin ing dalem fi hasrin ing dalem getun wa ta'abin lan pegel
dinasihati sama iblis, kamu ini ahli ibadah tapi nggak ada hasilnya, menyanyiakan umur, fa'atlik, mongko ngumbaro sira nafsaka ing nafsu sira fi syahwati ing dalam syahwati nafsuka. Percuma kamu ibadah, mending kamu lepaskan saja dirimu untuk memenuhi syahwat. Faqala mongko ngucap sopal abidu sing ahli ibadah, la ali menawa ingsun iku anzilu tumurun sapa ingsun ila akhi maring sedulur ingsun, wa uwafiqu lan nyocoki ingsun hu ing akhi alal akli ngatasi mangan wasur bilan ngombe, waladzati lan kenikmatan, wa ba'da dzalika sawise mengkono uwafiku atubu tobat sapa ingsun. Ya kalau gitu saya tak pergi ke saudara saya, siapa tahu kita pas berbarengan makan minum menikmatikan berbagai kenikmatan, habis itu saya tak tobat. Wa amma ahu wa napun tesel dulure abid al musrifu kang israf fastai kodo, mongko tangi sapa musrif min sakari sangka mendeme musrif. Fawajada mongko nemokno sapa musrif nafsa ing slirane musrif fi halatin dalam tingkah rodiatin kang hina, wa huwa kalih utawi musrif iku matruhun wong kang dibuang alat turabi ngatasé tanah. Sebaliknya saudaranya yang ahli israf tadi itu bangun dari mendemnya, menemukan dirinya dalam keadaan terhina karena sudah terlentang di atas tanah. Fakola mongko ngucap musrif, kot afna itu temen-temen ngentekno ingsun umri ing umur ingsun fil ma'asi ing dalam biro-biro kemaksiatan. Ya Allah, saya hidup kok penuh dengan kemaksiatan dok. Wa akhi khali utai sedulur ingsun iku yataladzatu, ngerasa nikmat sapa akhi bitaati kelawan pira-pira ibadah. Lah saudaraku kok bisa ahli ibadah khusyuk, kalau ibadah merasa nikmat. Fatolaa mongko muncul sapa akhi al musrif tadi ala niati taati ing atase niat ibadah. Akhirnya dalam hati terbesit untuk tobat dan kepingin ibadah kepada Allah. Wis titik. Wa nazalalan tumurun sapa akhuhu sedulure musrif ala niatil maksiati ing atase niat maksiat. Saudaranya yang ahli ibadah tadi kan kepingin menikmati hidup seperti saudaranya. Fasakoto mongko lugur sapa akhuhu ala akhi ing atase sedulure akhuhu. Fawakoa mongko tumiba karone mayita ini khalih mati karone, tiba-tiba ketemu pas dua-duanya dalam keadaan mati. Mati seia sekata antara saudara laki-laki dengan sesama laki-lakinya. Fakhusiro mongko digiring sapa al abidu ala wong kang ahli ibadah ala niatil maksiati ing atase niat maksiat. Akhirnya di mahsyar digiring dia bersama orang-orang yang ahli maksiat karena kepinginnya maksiat. Wa khusiro lan digiring sapa al asi wong kang ahli maksiat ala niatit taubati netepi niat taubat, wa taatilan taat wal amrilan wal amru tawi perkara iku biadillahi ing dalem kekuasaane Allah. Ya faktanya akhirnya orang yang mendeman tadi karena ingin ibadah akhirnya digolongkan kepada orang-orang yang bertaubat. Loh kok bisa begitu? Wal amru biadillah, semua kekuasaan miliknya Allah. Fayam bagi mongko seyogyone lil abdi kanggo kawula apa ayuk sinayen to bagusi sapa abet niat tahu ing niate abet.
Allahumma ja'alna minas sholihin. Hukia diceritakno dan halemane anal abda satemene kawula iku yuta ditekakno sapa bi kelan abet yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Wa ma'ulan iku sertane abet hasanatun utai pira-pira kebagusan. Kamsalil jibali kaya dene padane pira-pira gunung. Ada orang ahli ibadah kebaikannya kayak berbagai macam pegunungan. Fayunadi mongko undang-undang sapa munadin malaikat kang undang-undang. Manutawi sapane wong jare malaikat kana ana sapa man iku inda fulanin ing dalem ngalikane fulan apa hakun hak falyati mongko becik nekanono sapa man wal yakhud becik ngalap sapa man hakau hake fulan min husangka hake man min husangka fulan. Jadi orang ini kan ahli ibadah, pahalanya itu kayak bergunung-gunung. Tiba-tiba malaikat bilang, makhluknya Allah, fulan ini mau dihisab. Sebelum dihisab dimasukkan surga atau neraka, silahkan siapa yang punya hak terhadap dia, silahkan datang diambil. Nah ini ya, namanya kisos. Akhirnya fayakhuduna mongko padha ngalap sapa man hasanatahu ing kebagusane fulan. Akhirnya datang orang, saya dulu pernah pisui, diambil kebaikannya. Saya dulu pernah dihibah, diambil. Saya dulu pernah ditempeleng, diambil. Saya habis hatta lam yabqa sehingga ora tetep lahu kedue fulan apa hasanatun siji kebagusan. Sampai habis satu pun kebaikan tidak ada. Fayasiru mongko dadi sapa fulan iku khairona wong kang bingung. Akhirnya bingung tek blas bangkrut. Fayaqulu mongko ngendika sapa Allah abdi kawula ingsun. Innalaka satemene iku tetep kedue sira indi ing dalem ngarsa ingsun kanzan ana gudang amal. Lam yapla ora tau ningali alai ngatasi kanzun opo ahad sopo ahadun wong suwiji min kholki sangka makhluk ingsun. Pas bingung begitu dijawab sama Allah, hambaku jangan takut, kamu masih punya simpenan amal yang tidak pernah dilihat oleh siapapun. Fayaqulu abad ya Rabbi duh pangeran ingsun wama iku nopo huwa utawi kanzun. Nopo niku ya Allah gudang amal apa? Fayaqulu mongko ngucap ngendika sapa Allah niyatuka yaiku niat sira allati kang tanwi niat sira biya kelawan niat al khaira ing kebagusan. Katabtu nulis ingsun ha ing niat laka kanggo sira indi ing dalem ngersane ingsun sab'ina kelawan 70 apane dhi'fan tikele. Kamu dulu bolak-balik berniat melakukan kebaikan tapi nggak sempat kamu lakukan, itu saya tulis 70 lipat ganda. Nah, ini yang akan menyelamatkan kamu. Hukiyah diceritakno aidan alemane fi fadlin niat yang dalam keutamaan niat anna usatamne kelakuan iku yuk tadi tekakno sapa bil abdi kelawan kawula yaumal kiamat yang dalam dina kiamat. Fayudfa'u mongko diawehno diparingno lahu kedue abet apa kitabun kitab. Seorang hamba didatangkan dari kiamat dikasih kitab amal. Fayakudu mongko ngalap sopo abet hu ing kitab yamini iklan tangan tengene abet. Berarti orang soleh karena bisa mengambil kitab dengan tangan kanan. Fayajidu mongko nemokno sopo abet fi ing dalam kitab hajan ing haji. Di situ ada rapotnya. Oh, pernah haji tahun sekian, umroh tahun sekian, wajihatan lan jihad wa sodakotan lan sodako mafa'ala ora tawagawe sapa wong ha ing hajan wajihad. Padahal dia nggak pernah tahu Makkah, nggak pernah tahu
perang, tapi di situ ada tekennya, pernah perang, pernah jihad, pernah sodako. Fayaqulu mongko ngucap sapa abad hadza utawi kitab iku laisa orano hadza iku kitab ingsun. Fa ini satemene ingsun iku mafa'altu ora gawe ingsun seaning suci-suci min dalika sangka mengkono hajan wajihatan. Ya Allah, apa enggak salah kitab ini bukan kitab saya gak pernah haji, gak pernah umroh, gak pernah jihad, gak pernah sodako, dari mana saya uang? Fayaqulu mongko ngendika sapa Allah Ta'ala hadza utawi iki kitab iku kitab buka kitab sira li annaka krana sak temne sira iku ista urip sira umron ing umur tawilan kang dawa wa anta kale utahe sira iku takulu ngucap sira laukana lamun tono li kedue ingsun iku malun bondo hajastu mongko haji ingsun min sangka mal. Kamu selalu tiap tahun berandai-andai doa terus pingin haji padahal tidak pernah punya harta benda. Laukana lamun tono li kedue ingsun iku apa malun bondo tasoddaku sodako ingsun minggu sangka mal. Demikian pula setiap ada orang sodako kamu nggak mampu sodako, kamu nangis kepadaku. Ya Allah, seandainya saya diberi harta maka saya akan sodako. Fa'araftu mongko ngerti ingsun dalika ing mengkono kaul min sidqi niyatika sangka temene niat sira. Fa'ata itu mongko paring ingsun ka ing sira sawab dalika ing ganjarane mengkono niat kafian khalis sempurna. Ikhwanunahu para sedulur kita. Ini mu'alif manutawi sapane wong kunawa niat mansayan ing suci-wici hasola mongko dadi hasil apa syek lau kediman. Barang siapa yang berniat melakukan sesuatu maka akan ditulis oleh Allah sebagai amal ibadah. Qaulu ta'ala wa man kana hijratu ila dunya yusibuha wa ya utawi adunya iku hadid daru iki omah alat ikang nahnu utawi kita iku ing dalem dar sumiyat diarani apa dunya bidzalika kelan mengkono adunya. Kenapa dunia itu disebut dunia? Dal nun ya dari kalimat danaa lidana atiha krono asore hinane dunya. Jadi dunia disebut dunia dania yadnu ya toh, danaatan itu karena apa? Hina au lidunu wiha krono parke dunya. Jadi dunia ini dekat apa? Dekat dengan kematian, dekat waktunya akan gulung tikar, dekat waktunya dengan kehancuran. Kalau dunia belum hancur, ya kamu yang akan hancur duluan. Paling lama 100 tahun, 120 tahun. Wasabaqiha lan cepet-cepetane dunya al akhirata ing akhirat. Wa ya utawi dunya iku darul humumi omah prihatin wal humumi lan kesusahan wal ahzani lan piro-piro susah. Di dunia ini tempat kesusahan. Tarfa'u iso ngluhurna apa dunia al jahila ing wong bodho. Fakta ini dunya iki mengangkat-ngangkat, memulia-muliakan orang bodoh. Wa tadau lan ngasorna apa dunya al alima ing wong alim. Mafhum ya? Itulah dunia. Kok gini gak adil dunia? Ya beginilah dunia. Orang bodoh di atas langit, hebat, diacungkan jempol. Orang pinter
dihinakan. Siapa yang menghinakan? Dunianya memang begitu. Wallahu a'lam bishawab.